Croeso, Sam Young ydw i, dwi'n gweithio i Age Cymru fel swyddog, polisi ac ymgyrchoedd. Mae'r sesiwn hwn yn canolbwyntio a wella rhan gofalwyr hŷn pan mae pobl yn symud i fyw mewn cartref gofal. Ariannir y gwaith fel rhan o brosiect gofalwyr hŷn 2024 i 2025 gan Lywodraeth Cymru a chyflawnir y prosiect mewn partneriaeth rhwng Age Cymru ac Ymddiriedolaeth Gofalwyr Cymru. Nod y hyfforddiant hwn ar gyfer staff cartrefi gofal yw gwella dealltwriaeth o rôl hanfodol y mae gofalwyr hŷn yn ei chwarae wrth i bobl symud i fyw mewn cartrefi gofal. Mae'n canolbwyntio'n bennaf ar anghenion gofalwyr di-dal hŷn, sydd fel arfer yn mynd law yn llaw gyda helpu'r preswylwydd wrth iddyn nhw symud i fyw mewn cartrefi gofal. Bydd y hyfforddiant hwn yn ategu hyfforddiant arall sydd ei angen arnoch mwyn cyflawni eich rôl, ac mae'n seiliedig ar yr adnodd arfer da a gynhyrchwyd ar gyfer y prosiect hwn. Byddwn ni'n ymdrin â gofalwyr hŷn mewn cyd-destun mwyn gwella dealltwriaeth o amgylchiadau gofalwyr hŷn. Yna, byddwn ni'n ystyried y broses o symud i fyw mewn cartref gofal, gan bwysleisio ar beth sy'n digwydd cyn yr unigolyn symud i'r gartref. Yna, byddwn ni'n ystyried rôl gofalwyr di-dal ym mywyd y gartrefi gofal ac yn darparu gwybodaeth am gynllunio gofal diwedd oes. Ond ni'n ddechrau o cwis byr am ofalwyr hŷn yng Nghymru. Felly, nodwch eich atebion. Bydd yr atebion cywir ar y sleid nesaf. Cwestiwn 1. Pa wlad sydd ar gyfran fwyaf o ofalwyr di-dal, Lloegr neu Gymru? Cwestiwn 2. Pa ganran o ofal a chefnogaeth yn y gartref sy'n cael ei ddarparu gan ofalwyr di-dal? 38%, 65% neu 96%? Cwestiwn 3. Pa gyfran o ofalwyr yng Nghymru sy'n hŷn na 55 oed? 18%, 55% neu 75%? Felly, atebion. Mae'r gan Gymru y gyfran fwyaf o ofalwyr di-dal. Yng Nghymru, mae yna wahaniaethau yng nghyfrannau gofalwyr. Mewn ardaloedd gwledig ble mae'n anodd trefnu gofal, mae yna fwy o ofalwyr di-dal. Mewn ardaloedd sy'n wynebu amddiffadedd economaidd cymdeithasol, mae'r gyfran hefyd yn gynyddu. Cwestiwn 2. Mae gofal Cymdeithasol Cymru yn amcangyfrif bod 96% o ddyletswyddau gofalu yn cael eu chyflawni gan ofalwyr di-dal. Heb ofalwyr di-dal, fe fyddai'n systemau cefnogaeth gofal yn methu ymdopi. A wedyn, rhif 3, mae 55% o ofalwyr hŷn dros 55 oed. Dyma'r ddiffiniad gofalwyr Cymru. Mae diffiniad Llywodraeth Cymru yn debyg, ond wedi ei herio yn fwy ffurfiol. Mae siater ar gyfer gofalwyr di-dal yn cyd-fynd ar ddeddf. Mae'n cymwys cynnig gweithredol o gwasanaethau drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gan bob sector, gan gymwys iechyd, gofal cymdeithasol, addysg a sefydliadau cymunedol, rôl i chwarae wrth gefnogi gofalwyr di-dal a dilyd hyfforddi staff mwyn iddyn nhw fedru darparu y gwybodaeth gywir am hawliau gofalwyr a gwasanaethau lleol. Gallant wneud hyn drwy ddarparu gwybodaeth a chymorth neu gyferio at gymorth perthnasol fel gwasanaeth gofalwyr awdurdod lleol neu opsiynau trydedd sector. Nid tasg i staff gofal yw hwn, ond mae'n bwysig gwybod bod yna gymorth ar gyfer gofalwyr di-dal. Bydd PI ydynt wedi gallu cael mynediad at eu hawliau wedi effeithio ar ei gallu i barhau i ofalu am y person sy'n symud i fyw mewn sefydliad sy'n darparu gofal preswyl. Mae manteision i gyfranogiad gofalwyr. 1. Y gwybodaeth hanfodol am y preswylydd nad yw staff meddygol y model ohono. Ni all gynllun gofal gan gwasanaethau gofal cymdeithasol gwmpasu'r holl agweddau sydd eu hangen mwyn gefnogi unigolyn wrth iddyn nhw symud i fyw mewn cartref gofal. Weithiau,
Mae angen i unigolyn symud i fyw mewn cartref gofal ar frys, ac nid oes digon o amser i gasglu gwybodaeth fanwl am yr unigolyn. Mae ein gwaith ehangach yn dangos bod llawer o awdurdodau lleol yn cael trafferth asesu anghenion pawb yn ddigon cyflym. Mae cael darlun mwy manwl o'r person a'i fywyd yn ddefnyddiol iawn. Mae'n gwneud y broses o symud i fyw mewn gartref gofal yn haws hefyd. Mae amgylchiadau'r unigolyn yn newid yn ddifrifol pan maen nhw'n symud i fyw mewn gartref gofal. Felly, mae'r gwybod uchod yn ddefnyddiol iawn. Gall rhaferion bob dydd yr unigolyn, eu proffesiwn, hobiau a ddiddordebau, i gyd helpu i leihau straen y sefyllfa, ac mai dyna'r peth bwysicaf, gall hi'n helpu leihau lefelau anghenion gofal. Mae rôl y gofalwyr yn parhau. Mae llawer o ofalwyr eisiau parhau yn ddarparu rhwyfaint o ofal ar ôl i'r unigolyn symud i fyw mewn sefydliad sy'n darparu gofal preswyl. Mae'r adborth gan ofalwyr yn dangos ei bod yn gallu teimlo nad ydynt bellach yn cael ei gwerthfawrogi ar ôl i'r unigolyn sy'n derbyn gofal symud i fyw mewn gartref gofal, ac nid oes llawer o gydnabyddiaeth gan weithwyr proffesiynol bod y rôl yn gofalwr yn parhau. Mae gynnwys gofalwyr y mywyd pob dydd yn gartref gofal yn help mawr. A wedyn, gwell ansawdd bywyd. Gyda'i gilydd, mae'r manteision yn ychwanegu at well ansawdd bywyd i bawb. Mae'r hyfforddiant hwn yn canolbwyntio ar ofalwyr hŷn. Mae'r sleid hwn a'r sleid nesaf yn edrych ar nodweddion. Mae rhain yn cymwys tebygolrwydd cynyddol o amrywiaeth o broblemau iechyd ac anghenion gofal ei hun. Gofalu am fwy nag un person. Cyfrifoldebau gofalu eraill bosib sy'n mynd yn fwy cymhleth pan fydd unigolyn yn symud i fyw mewn cartref gofal preswyl. Tebygolrwydd cynyddol o unigolion yn cael eu hallgau yn ddigidol. Mynediad cyfyngedig i ringrwyd ble mae pobl eraill yn llwyddo i ddod o hyd i wybodaeth hanfodol. Rydyn ni'n hyrwyddo pa mor bwysig yw hi i sicrhau bod gwybodaeth ar gael ar bapur. Mae yna heriau ychwanegol sy'n wynebu pobl a nodweddion gwarchodedig sy'n cael effaith ychwanegol ar bobl wrth iddyn nhw heneiddio, enghraifft pobl o'r gymuned lesbiaidd, hoyw, deurywiol, trawsrywiol a chwiar plus, sydd wedi byw drwy gyfnodau pan oedd eu hunaniaeth yn anghyffreithlon, sydd wedi diodedd homophobia neu gamddealltwriaeth diofal dros amser. I bobl o ddiwylliannau lleiafrifol, mae'n bwysig dod i'w nabod mwyn deall eu hanghenion penodol wrth iddyn nhw symud i fyw mewn cartref gofal, bwyd, crefydd, anghenion iaith. Yn aml, mae angen gwasanaethau ychwanegol ar bobl hŷn drwy gyfrwng y Gymraeg, iaith arall neu anghenion sy'n hwyraidd, ac hefyd mae yna wasanaethau cymorth ariannol ar gael ar gyfer pobl hŷn. Dyma'r beth nododd gofalwr hŷn yn ein harolwg beth sy'n bwysig i chi yn 2024. Rydw i'n cefnogi 2 bar o rieni hŷn. Mae un ohonyn nhw yn byw gyda chlefyd Alzheimer ac yn byw mewn cartref gofal. Dydw i ddim yn medru gwerthu'r tŷ i dalu am ofal oherwydd sefyllfa'r farchnad. Mae'r tŷ wedi bod ar werth ers 15 mis ac rydw i wedi gostwng y pris 20%. Dydw i ddim yn medru cysgu oherwydd fy mod yn poeni a fydd elw'r tŷ yn talu costau gofal, ac yn ei galluogi ni yn dalu symiau sy'n ddiledus i'r gwasanaethau cymdeithasol. Ar hyn o bryd, mae'r gwasanaethau cymdeithasol yn ein helpu ni i dalu ffïoedd tan fod y tŷ wedi ei werthu. Be os na fydd digon o arian? Wedyn, bach mwy o'r arolwg. Dywedodd 54% bod gofalu yn her, cynnydd enfawr ers y llynedd. Roedd gofalwyr o dan bwysau cynyddol cyn y pandemig, ac rydyn ni'n clywed am fwy o ofalwyr sydd wedi ymladd ac sy'n teimlo'n euog oherwydd
ei bod yn methu sicrhau bod yr unigolyn maen nhw'n gofalu amdano medru byw yn annibynnol bellach. Mae'r pwysau ychwanegol yn aml yn effeithio ar bobl wrth iddyn nhw symud i fyw mewn cartrefi gofal, ond mae'r pwysau yn cynyddu erbyn hyn. Mae'r pwysau hyn yn medru effeithio ar y perthynas rhwng y gofalwr a'r unigolyn sy'n derbyn gofal. Felly, mae'n bosib bydd angen trwsio'r perthynas hynny. Mae 32 yn byw gydag anabledd, gan olygu bod gan draian o bobl anghenion gofal eu hun. Bydd gan rai anghenion cyfathrebu ychwanegol, felly mae'n angen ystyried hun wrth cyfathrebu gyda gofalwyr di-dal. Nid yw 5% yn medru gweithio oherwydd cyfarfoldebau cyfalu. Efallai y bydd rai yn dymuno mynd yn ôl i'r gwaith unwaith y bydd y person mewn nhw'n darparu gofal iddo wedi symud i fyw mewn gartref gofal. Clywsom hefyd bod eraill wedi lleihau eu horiau gwaith mwyn darparu gofal di-dal, neu addasu eu patrwm gwaith. Roedd eraill yn mynd yn ôl i weithio ar ôl ymddeol oherwydd eu bod nhw'n methu byw ar bensiwn y wladwriaeth oherwydd ar agofon costau byw. Felly, mae'n debygol bydd mwy o ofalwyr hŷn yn cael trafferth wrth geisio darparu gofal ac ymdopi gyda gwaith ac ymrwymiadau eraill. Roedd gofalwyr hŷn hefyd yn fwy debygol o ddweud ei bod yn cael trafferth gyda'i iechyd meddwl neu emosiynol, ei bod yn gweld eisiau eu teulu a'i ffrindiau, a'i bod yn cael trafferth wrth ddefnyddio trafnidiaeth. Mae'r manylion hŷn yn anghenion i medru'r eu cefnogi gyda atgyferiadau i wasanaethau cefnogaeth gofalwyr, cyswlltwyr cymunedol a sefydliadau eraill tebyg, sy'n dangos bod help ychwanegol yn ystod y cyfnod o newid hwn yn ffuddiol. Mae profiadau yn aml yn medru dweud llawer yn fwy nag ystadegau. Dyma ddyfyniad o arolwg yn 2024 sy'n dangos sut mae unigrwydd yn medru effeithio ar bobl, hyd yn oed os ydyn nhw'n brysur iawn. Rydw i'n darparu gofal i mam, fy mab anabl a fy ngŵr. Dydy fy ngŵr ddim yn iach. Rydw i'n gweithio llawn amser ac yn gofalu am y tŷ, siopa a garddio. Rydw i wedi colli 2 ffrind agos yr ystod y flwyddyn diwethaf. Rydw i'n gweithio gartref yn bennaf ac rwy'n teimlo'n unig ac yn ynysig yn aml. Does gen i ddim ffrindiau. Mae symud i fyw mewn cartref gofal yn gyfnod o newid i'r unigolyn. Maen nhw'n symud i fyw mewn lle newydd, gyda threfn bob dydd newydd, yn ogystal â gorfod sefydlu perthnesau newydd a chymryd rhan mewn gweithgareddau newydd. Mae'n gyfle unigryw i'r staff ddysgu am yr unigolyn a ddod i'n nabod, a dysgu beth sy'n bwysig iddyn nhw. Mae cynllunio cyfannol yn helpu'r preswylydd, a staff a gofalwyr di-dal mewn gwahanol ffyrdd. Mae ein gwaith ymgysylltu gyda phobl hŷn a'n gwaith ymgyrchu yn golygu ein bod ni'n deall y pwysau sydd ar gwasanaethau gofal iechyd a chymdeithasol. Mae'n anodd trefnu amser mwyn cynllunio broses o symud unigolyn i fyw mewn cartref gofal. Mewn achosion fel hyn, mae'n bwysig iawn bod y pethau sydd angen ei gwneud cyn i'r unigolyn symud i cael ei gwneud, heb deimlo bod angen brisio ac esgilusio'r gwaith. Mae hyn i gyd yn cymryd crin dipyn o amser. 1. Cyfathrebu. Mae'n bwysig bod gan ofalwyr ddigon o gwybodaeth mwyn iddyn nhw fedru helpu'r unigolyn i symud i fyw mewn cartref gofal. Mae'n bwysig eu bod nhw'n gwybod beth gall yr unigolyn ddod gyda nhw i'r cartref gofal mwyn teimlo'n gartrefol, beth o'r amserau ymweld ac amrywiaeth o bethau eraill sy'n bwysig eu gwybod. Pwynt 2 yw cwrs uwch o ofal a chynllunio ariannol. Byddwn nhw'n rannu sleid sy'n llawn gwybod manwl am y pwnc hwn yn y man. Mae hwn yn pwnc bwysig iawn ar gyfer preswylwyr, eu teuluoedd a'i gofalwyr. Mae'n bwysig bod gan y preswylydd a'i gofalwyr gyfleoedd i drafod i bethau hŷn os nad ydyn nhw wedi eu trafod cyn symud.
neu os oes angen newid eu cynlluniau ariannol. Mae taith o gwmpas ystafelloedd y sefydliad a chyfle i gwrdd â staff yng Gartref Gofal yn helpu bobl i teimlo'n gartrefol. Iaith. A oes yna weithwyr gofal sy'n siarad iaith yr preswylydd? Weithiau, pan nad yw'r staff yn siarad Cymraeg yn rugl, a angen dod o hyd i ffyrdd eraill o fodloni anghenion y preswylydd, enghraifft, raglenni teledu a radio yn yr iaith Gymraeg. Reolau am anifeiliaid anwes. Mae caniatau i anifeiliaid anwes yn weld â chartref gofal yn ffwrdd dda a helpu preswylwyr newydd i deimlo yn gartrefol. Dysgu am ein gilydd a gwneud yn siŵr bod cyfalwyr yn rhan o fywyd bob dydd y cartref gofal. Yn aml, pan fydd rhywun yn symud i fyw mewn cartref gofal, maen nhw'n eisoes wedi colli nifer o bethau sy'n rhoi ystyr i bywydau. Mae symud i fyw mewn cartref gofal hefyd yn medru golygu roi'r gorau i'r weithgarau sy'n bwysig i'r unigolyn. Mae nifer o bobl yn mwynhau cyfrannu at grwpiau cymdeithasol, neu fod yn rhan o gymuned ehangach, ac mae rai pobl yn medru cael trafferth wrth geisio addasu i fywyd heb y pethau hun ar ôl symud i fyw mewn cartref gofal. Mae rhyddid i ddewis pa weithgareddau rydyn ni ei gwneud, ein trefniadau bob dydd, y ffordd rydyn ni'n gymdeithasu, ble rydyn ni'n byw, ein dillad, a nifer o elfennau eraill, ond bywydau yn anfodol wrth i bobl ceisio dod o hyd i ystyr yn eu bywydau. Mae colli'r annibyniaeth hwn yn sydyn yn medru rhoi ysgytwad i bobl sy'n symud i fyw mewn cartref gofal, gan achosi gofid a thristwch. Felly, dysgu am ein gilydd. Mae holi cwestiynau fel beth mae diwrnod da yn ei golygu i chi yn medru helpu. Gallwch chi holi pa weithgareddau maen nhw'n a preswylwyr eraill yn hoffi ei gwneud, ac os oes cyfle i gofalwr ymuno ar gweithgareddau. Mae adborth rydyn ni'n ei dderbyn gan ofalwyr yn nodi bod galwadau ffôn wrth y gartref gofal yn aml yn ffwrdd o drosglwyddo newyddion drwg. Mae'n syniad da i roi galwad ffôn i'r gofalwyr di-dal mwyn dweud bod preswylydd wedi cael diwrnod da. Efallai ei bod nhw wedi mwynhau pryd o fwyd, neu ei bod nhw wedi cynnal sgwrs dda gyda rhywun. Oes cyfle i ofalwr di-dal fod yn rhan o gweithgareddau yn y cartref gofal, neu mewn grwpiau cymunedol gerllaw? Mae cynlluniau gofal uwch yn broses wirfoddol sy'n caniatau pobl i wneud penderfyniadau am eu gofal iechyd yn y dyfodol. Mae'n golygu cynnal trafodaethau gyda darparwyr gofal a theulu'r unigolyn mwyn trafod eu dymuniadau a'i blaenoriaethau o ran y gofal. Nod cynllun gofal uwch yw sicrhau bod dewisiadau unigolyn yn cael eu parchu pan nad ydyn nhw medru cyfathrebu eu dymuniadau. Mae'n bosib bydd unigolion sy'n symud i fyw mewn cartrefi gofal wedi gwneud rai trefniadau. Mae'n anodd cynnal trafodaethau fel hyn, ond rydyn ni'n gwybod pa mor bwysig o'r penderfyniadau a'r trafodaethau hyn, felly mae angen creu digonedd o le ac amser mwyn trafod y pethau hyn. Ewyllisiau a threfniadau angladd. Rydyn ni i gyd yn gwybod bod ewyllisiau yn bwysig, ond nid yw pawb yn gwneud ewyllus. Mae'r angen ystyried pwysigrwydd ewyllus mwyn rhoi sicrwydd i'r preswylydd, a'i teuluoedd a'i gofalwyr di-dal. Defnyddir penderfyniadau o flaen llaw neu ewyllisiau byw i nodi beth hoffai rhywun i ddigwydd petawn nhw'n methu cyfathrebu eu penderfyniadau eu hun. Efallai y bydden nhw'n anymwybodol, neu wedi colli eu galluedd meddwl o ganlyniad i dementia. Mae'n caniatau pobl i wrthorrannu o'r triniaeth meddygol yn dyfodol. Mae penderfyniadau o flaen llaw yn sicrhau bod teuluoedd a gofalwyr yn gwybod beth i'w wneud pan na fydd y preswylydd yn medru cyfathrebu bellach. Mae rhain yn ddogfennau byw, felly mae'n bosib newid y penderfyniadau sy'n cael eu nodi arnynt,
ac mae'n angen bod ganddyn nhw gyfleoedd i wneud hynny ar unrhyw adeg. Enghraifft, ar ôl yw eu iechyd neu amgylchiadau yn newid. Mae aterniaeth yn ddogfen gyfreithiol sy'n galluogi rhywun i wneud penderfyniadau ar ran y perswylydd pan nad ydyn nhw'n medru gwneud eu penderfyniadau eu hun. Mae hyn yn cynnwys materion ariannol, materion sy'n wneud â gofal neu y ddau, ac mae'n bwysig deall beth yw'r gwahaniaeth. Diolch am wylio. Dyma ddim yr sesiwn hyfforddi. Os hoffech chi holi cwestiwn, cysylltwch â carers@agecymru.org.uk. Diolch yn fawr iawn.